6 Auer ass an et net um 7 Auer ass. Dat hu mer kuerzfristeg einfach decidéiert, well soss den Dag, den Dagesoflaf einfach ze ze laang ass. De Moie keng Trainingsseance gemeet an dann ass fir d'Spiller gëtt ëmmer laang. Dat heescht, mir wollten dat e bësse verkierzen an dofir hu mer alles eng Stonn no vir gezunn, och wuel wëssend, well Island jo net den Owend hei trainéiert, well déi de Moien trainéiert hunn, hu mer keen derangéiert a vun dohier war et einfach just, well well mer dann den Owend kënnen e bëssen éischter iessen an da gëtt net esou spéit an well mer einfach mengten, vun der Planung hier wier et besser. Keng Bobole oder keng Ableeë, näischt? Nee, nee, et ass seelen de Fall, mee déi Kéier gëschter hate mer d'Spiller alleguerte present am Training, haut hu mer se och à la base alleguerte present, also vun dohier ass et bal perfekt. Sou wéi dat datt dee Match super wichteg ass, dat richteg Hype hei am Land. Gesäis du dat d'Spiller dat spieren, deen Drock? Ass dat en Drock deen eventuell kéint hemmen oder en Drock dee kéint no vir pushen? Bon, fir d'éischt emol, ech mengen all Match ass wichteg. Deen allerwichtegsten, wann een eng Qualifikatioun ufänkt, ass ëmmer deen éischten. An dann duerno natierlech mat de Resultater, déi ee mécht oder net mécht, jo, geet vläicht den Interessi fir déi eng oder déi aner geet erop a bei verschiddene geet e vläicht och erof. Mir hunn elo eng Tabellesituatioun, wou mer gutt do stinn, mat 7 Punkten no 4 Matcher, wat mer nach ni haten. Natierlech wësse mer dat och alleguerten. Ech muss awer soen, wat elo d'Preparatioun ubelaangt an och esou wéi ech d'Spiller, de Grupp wouergeholl hunn, ass eng Bis elo eng extrem Rou nach do. Bon, Dir wësst jo, datt mer eis do uewen am Hotel Levec preparéieren. An ech wëll och net vum Domaine dohinner goen. Dat ass einfach, well dat ganz Ëmfeld roueg ass an do kréie mer ganz wéineg mat vun deem, wat wat soss esou am Land leeft. Also vun dohier si mir extrem roueg a geloossen. Kënnen dat an deem Sënn och preparéieren, hunn gutt Trainingskonditiounen gehat an elo maache mer haut d'Ofschlosséance op alle Fall. Also zu dësem Moment ass de Bols nach relativ niddreg. Mir wëssen, wat de mir kënnen, mir wëssen och, wat de Géigner kann an et gëtt dozwëschen e Match, deen à la base 50, 50 wäert sinn an jo, d'Dagesform. respektiv verschidden kleng Detailer wäerten entscheeden, wéi mer hei als Vainqueur, wann dann ee Vainqueur gëtt, vum Terrain ginn. Baséiere mech ëmmer schonn natierlech op och e bëssen en fonction vun deem, wat ech mer erwaarden, wat de Géigner op den Terrain bréngt, mee awer virun allem op meng eege Spiller an op dat, wat ech gesinn. Et ass natierlech oft esou, datt dee Spiller, deen dee Spillrhythmus huet, deen an der Competitioun ass, huet dann automatesch normalerweis méi eng méi eng grouss Sécherheet a sengem Spill, méi Dynamik a sengem Spill an ass gedanklech a vun der Handlung hier méi prezis an och méi schnell. A bei deem engen oder anere Spiller ass dat awer net de Fall. Also ech hunn ganz oft am Ufank, am Ufank méchs de natierlech Gedanken, ok, de Géigner spillt esou an esou, wéi kanns de am beschten en jo, kontréieren, respektiv wéi kanns de em wéi doen. An dann trainéiers de an dann op eemol sees de, oh, deen dote Spiller ass awer elo besser drop vläicht wéi s de geduecht has an deen doten ass awer vläicht manner gutt drop wéi s de geduecht has an dann da kippt déi Saach an da fänkt vläicht deen een un, deen s de am Depart net um Plang has an deen aneren net an dat ass déi Kéier dann net anescht. Ech hunn gëschter an och virgëschter hate mer verschidde Formatiounen an, bon, ech kucken d'Ofleef vun de Spiller an wéi se sech individuell an och op hire Positiounen behuelen an dann, vill Zäit hu mir jo net, hu just zwou, dräi Trainingseenheeten an dann da muss een eng Decisioun huelen. Mee et ass virun allem awer esou, datt ech mech ëmmer op dat baséieren, wat ech gesinn vun de Spiller, wéi eng Form datt en huet, wéi, jo, wéi e sech um Training presentéiert, wéi eng Dynamik datt en huet an. Dat ass méi wichteg wéi reng sech op de Géigner ze baséieren. Ech wär ech net d'accord, wann et dann esou géif bleiwen. Ech weess, datt am Ufank och, wou ech dann hei Trainer war, war et ganz oft esou, datt mer am Mount September ëmmer méi performant waren. Ech denken och, datt et an der Zäit e bësse matgespillt huet, datt mer jo méi Spiller hei aus dem Land haten, déi dann och duerch Matcher déi se an den Coupe d'Europe deemools da gespillt huet, bësse méi méi Rhythmus drop haten an da mer eis doduercher vläicht am September da besser presentéiert hu wéi an deene Méint duerno. Ech denke schonn, datt dat bëssen en Afloss hat. Sou, mëttlerweil hu mer awer quasi just nach Spiller déi am Ausland sinn an déi. Woch fir Woch héich intensiv Matcher hunn, wa se dann hir Spillminutten hunn, respektiv och dann an den Trainingseenheeten, jo, grouss intensiv, jo, Seancen hunn. An do sinn ech der Meenung, datt dat vläicht e bësse manner Afloss huet. Wat wichteg ass, ass, datt mer vum Mentalen hier all Eenzelne prett sinn, am Vertraue sinn an do, wéi gesot, och vun de Verletzunge verschount bleiwen. Dat ass bis elo de Fall. Ech hoffen, datt dat esou bleift an dann, da muss de Match gespillt ginn. Mee op alle Fall, et ass am Moment elo net fir, fir iergendwéi eppes Negatives ze gesinn, neen, oder och fir en Drock opzebauen oder extremen Drock opzebauen. Ech hunn et gesot, duerno kënnt Oktober an da kënnt den November an ech denken, datt dat entscheedend gëtt duerno, egal wéi et elo muer an Rumänien geet. Jo, da muss ee sech vläicht e bëssen Gedanke maachen, fir dat Ganzt anescht ze organiséieren. Mir sinn jo net déi éischt Natioun oder déi éischt Ekipp, déi ouni e richtege Mëttelstiermer géif fonctionnéieren. Et war eng Zäit, do war dat e bëssen an der Moud, datt een ouni richtege Mëttelstiermer gespillt huet. Mëttlerweil ass et erëm esou, datt et e bëssen opkomm ass, datt der vill een, jo, een e bëssen och e bëssen en athletesche Mëttelstiermer gären hätten. Entscheedend ass fir mech haut am Fussball ass, dass de Kollektiv, déi 11 Spiller, déi um Terrain sinn, et ass och net nëmme esou, datt en Verteideger verteidegen, mee ech sinn der Meenung, datt d'Ekipp am stäerksten ass, wann allen 11 Spiller verteidegen an allen 11 Spiller gräifen un. An wéi een dat herno dann animéiert, dat ass entscheedend. Mer hu genuch Spiller, déi offensiv kënnen eng Differenz maachen, déi kënne Goler schéissen an ech sinn der Meenung, datt et och fir eng Ekipp besser ass oder méi interessant ass an virun allem fir de Géigner méi schwéier ass fir een ze neutraliséieren, wann wann een op e puer Spiller muss oppassen wéi wann e mécht an déi. Ech an de Mathias ass jo och vun Dänemark. Jo, mir hunn e bësse geschwat. Ech kenne 4, 5 mat deenen ech gespillt hunn am Kader, déi och Kolleege si vu mär. Jo, an do ginn ech e bëssen Info un den Trainer, wann dat interessant ass. An zemools bei een oder zwee ass dat vläit dann eppes, dat kann hëllefen e bëssen. Jo, si, si hunn natierlech hu se, hu se gutt Spiller, mä ech mengen, si hunn, wann s de d'Ekippe kucks, hu se net eng vill besser Ekipp wéi mär. Ech mengen, op deem Niveau si mer elo, wou mir och Spiller hunn, déi, déi op engem ganz héijen Niveau sinn. An jo, ech mengen, wat si dann déi lescht Joren hu se vläicht e bëssen, sinn se e bësse manner staark wéi, wéi virdrun, mä ech mengen, Si hunn awer e puer Spiller, déi nach jonk sinn an déi Generatioun, déi se dann haten, déi 2016, 17, do do hu se net gepackt, fir do, wéi soll ech soen, si hunn d'Evolutioun do net richteg matgemaach, fir do déi nächst dann eropzedrécken. Ech sinn zimlech roueg als Persoun an dat probéieren ech och um Terrain ze sinn. An jo, ech mengen dat ass eng vu menge stäerksten Qualitéiten. An ech mengen wann ech der Equipe domat kann hëllefen e bëssen, da probéieren ech dat. An ech mengen och d'Equipe ass och roueg, et ass keen deen elo sech de Kapp mécht, well mer elo e puer Punkte geholl hunn. Ech mengen, jiddereen ass konzentréiert op den nächste Match an elo fir muer, jo, ech menge mir si prett. Probéieren ëmmer e bësse clever ze sinn, ob dat ee méi groussen ass oder ee méi klengen, probéieren ech ëmmer ee Schratt, Schratt virdrun ze sinn, well ech elo net dee Stäerksten oder dee Schnellste sinn, muss ech dat bal man an, jo, dat huet fir mech ok funktionéiert. Traustason wat spillen normalerweis. Spillt elo nach erëm zréck zu Norrköping wou ech war. Gudde Box to Box Spiller, huet eng gutt Frapp an ech hoffen wäert en ok Coach ginn. Den hanne riets Samstedt wäert och spillen, och een deen immens vill leeft. Ech war och eng Kéier an der Zäit gutt am Lafen, mä do géint deen hat ech wierklech keng Chance.